Безнең студияга шундай истәлекле котлау һүзләре аша әсә кешегә рәхмәттәр yetkергән хат килеп төште. Бүгенге тылсымлы көндә йер йөзендәге иң кадерле, газиз, матур һәм кәрәкле кешебез, әсәебез Разия Әгълиулла кызы Вахитованы әсәйҙәр көне һәм үтеп киткән 70 яшьлек юбилее менән кайнар котлайбыз диелә был котлау сәламендә. Безнең кадерлебез 1951 елда Әгълиулла һәм Шәмсикамал Ходайғоловтарның тату гаиләһендә тәүге шатлыктары булып дөньяга аваз һала. Бик акыллы, ярдәмсыл, тырыш, һылыуы Рәмзия, кустылары Зөфәр менән Буранбайга алыштыргыһыҙ апай булып буй еткерә ул. 1969 елда 10 классты тамамлап, Стәрлетамак ҡалаһына юл ала. Унда бухгалтер һөнәрен үҙләштерә. Уҡыуын тамамлай ҙа Мәләүез ҡалаһына килеп, шәкәр заводына эшкә урынлаша. Артабан хеҙмәт юлын Күгәрсен районы Сапыҡ ауылында почтальон булып дауам итә. Шул йылдарҙа беҙҙең атайыбыҙ Шамил Мидәхәт улы менән таныша. Әле генә әрме хеҙмәтенән ҡайтҡан йәш егет шундай матур, аҡыллы ҡыҙға бер күреүҙән ғашиҡ була. Атайыбыҙ менән әсәйебеҙ ҡауышып, ғаилә ҡороп, Мораҡ ауылына килеп төпләнә. Беҙ уларҙың мөхәббәт емештәре, улдары Илшат, Илдус, ҡыҙҙары Рита, беҙҙе был донъяға бар иткән атай-әсәйебеҙгә мәңге рәхмәтлебеҙ. Уҡытып, кеше итеп, оло тормош юлына сығарҙығыҙ. Беҙ үҫкәндә бик күп борсолоуҙар күргәнһегеҙҙер. Төн йоҡларын йоҡламай, беҙ тип янғанһығыҙ, ҡайғырғанһығыҙ. Беҙҙе ел-дауылдан ҡурсалап, тормошта юғалып ҡалмаҫ өсөн барыһын да эшләнегеҙ. Мең-мең рәхмәт һеҙгә, атай, әсәй. Уларҙың иңде иңгә ҡуйып, бер-береһен аңлап, һоҡланғыс пар булып ғүмер кисереүҙәренә 48 йыл. Бүгенге көндә ата-әсәйебеҙ 5 ейән-ейәнсәргә алыштырғыһыҙ олатай, өләсәй. Икәүләшеп, һәр яҙ һайын баҡса сәсәләр, йәй буйы ҡарап үҫтереп, көҙөн мул уңыш йыйып алалар. Әсәйебеҙ тыныс күңелле, изгелекле, ярҙамсыл, эшһөйәр, ҡунаҡсыл кеше. Уның ҡулынан килмәгән эше юҡ. Ҡапҡаһы аша атлап үткән һәр кешене ихлас ҡаршы ала. Тәмле сәйҙәре менән һыйлап, кәңәштәрен биреп оҙатып ҡала. Әсәй, һин беҙҙең берҙән-беребеҙ, ҡояшыбыҙ, тыуған йортобоҙҙоң нуры. Һинең йомшаҡ ҡулдарың, мөләйем ҡарашың, яғымлы һүҙҙәрең беҙгә йәшәргә көс бирә. Һин беҙгә терәк, һин беҙгә кәрәк. Ер йөҙөндәге иң гүзәл байрам, әсәйҙәр көнө менән ҡайнар ҡотлайбыҙ. Аҡ сәстәрең араһында беҙ ағартҡан сәс тә барҙыр. Ғәфү ит, оҙаҡ йәшә, мәңге йәшә. Гел шулай йәш, матур, алсаҡ булып ҡал. Балалыҡ рәхмәттәребеҙ сикһеҙ. Бөгөн һинең алдыңда баш эйәбеҙ. Беҙ һине бик ныҡ яратабыҙ. Әсәй, фәрештәгә тиңләр инем һине, Хоҙай һине шулай яратҡан. Юҡтыр, әсәй, был донъяла беҙҙе уйлап шулай йән атҡан. Һин өйрәткән доға һүҙе менән мин Хоҙайға шулай ялбарам. Фәрештәләй изге әсәйемә оҙон ғүмер бирсе, тип Аллам. Беҙ ҡайтаһы юлдан күҙен алмай көтәһеңдер, әсәй, көн һайын. Һағышыңды елдәр тараталыр, йыуаталыр бары аҡ ҡайын. Бала күңеле далала шул тиеп, рәнйей күрмә, әсәй, яңылышта. Фәрештәләй изге йән көткәнгә рәхмәтле беҙ һәр саҡ яҙмышҡа. Иң изге теләктәр менән ҡыҙың Рита, улдарың Илшат, Илдус, киленең Светлана, кейәүең Рөстәм,
Ейән-ейәнсәрләрең Рината, Айнур, Айдар, Зарина, Вилдан. Хөрмәтле Разия Әғлиулла кызы, балаларыгызның, ейән-ейәнсәрләрегезнең кадер хөрмәтендә тормыш юлдашыгыз менән озак елдар бәхетле гомер кисерергә язсын. Ер бүләгебез күңелегезгә хуш килер дип ышанабыз. Рәхим итеп кабул итегез. Чәчәкләргә тиңеләп матурым дип, әнкәй мине кочып аласың. Чыккан сайын ерак юлларыма дұғаларын кылып каласың. Минем өчен утылар йотасың син, шатлык дарьялары кичәсең. Тимәсен дип тормыш салкыннары, жылы җилләр булып исәсең. Минем өчен утылар йотасың син, шатлык дарьялары кичәсең. Тимәсен дип тормыш салкыннары, жылы җилләр булып исәсең. Назыларыңда мин сабыйың синең бүгенедә. Киңәшләрең биреп яшә җирдә, кояш булып балкы күгемдә. Минем өчен утылар йотасың син, шатлык дарьялары кичәсең. Тимәсен дип тормыш салкыннары, жылы җилләр булып исәсең. Минем өчен утылар йотасың син, шатлык дарьялары кичәсең. Тимәсен дип тормыш салкыннары, жылы җилләр булып исәсең. Кабул булсын изге теләгем, бала кошым кайтып кунар өчен, бу синеңке яшел тирәгем. Минем өчен утылар йотасың син, шатлык дарьялары кичәсең. Тимәсен дип тормыш салкыннары, жылы җилләр булып исәсең. Минем өчен утылар йотасың син, шатлык дарьялары кичәсең. Тимәсен дип тормыш салкыннары, жылы җилләр булып исәсең. Бала кошым кайтып